Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menelusuri leluhur Bugis. Aku memaparkan kisah perihal sejarah raja-raja Bugis, perjalanan hidup dan salah-silah keturunan aku. Ia bermula sejak zaman Bahari lagi. Pada asalnya ia disampaikan secara lisan dari satu generasi ke satu generasi, berjaya dikumpulkan dan dipenakan serta dijaga rapi oleh ahli-ahli waris kadim keturunan ini, sehinggalah ia menjadi satu bahan sejarah yang musta'in, berfakta dan berbukti bagi anak-anak cucu yang dahagakan tentang sejarah asal-usulnya. Bagaikan musafir haus di tengah padang pasir mengharapkan seteguk air, mujurlah sang hujan turun menjadi banjir. Telaga yang kontang dilempahi air untuk musafir. Pengembaraan bermula pada penghujung tahun 2000, selepas aku pensiun dari militer. Pertama kali aku jejakkan kaki di lapangan terbang Sultan Hasanuddin, ujung pandang Makassar, Sulawesi Selatan. Setelah lebih 3 jam di dalam penerbangan dari Kuala Lumpur, jiwa ini gemetar kemanakah arah hendak dituju. Terasa sukar mencari jejak. Jejak dihapus hujan semalam. Mujurlah seorang insan menawarkan khidmat dan mobil untuk menyelinap di seluruh pelusuk tanah Bugis, sambil diketemukan kepada kepala-kepala waris yang bisa dirujuk dan bisa membuat keputusan. Aku sungguh beruntung sekali. Kedatangan disambut mesra, bersalam dan berpelukan. Aku katakan, aku wakil dari Melaka, sebuah negeri yang pernah diserang oleh Keraing Semerluki, anak kepada Keraing Majiko di Makassar, yang terkenal dengan sauh terbangnya di zaman Sultan Mansur Shah Melaka dalam tahun 1459 hingga tahun 1477. Di saat ini bermulalah kajian. Setiap ceruk rantau dijelajahi sambil mengesan susur galur dan jurai-jurainya. Engkaulah tanah leluhur. Akhirnya aku terdampar di Palopo setelah menempuh jalan yang berliku di Gunung Latimojong. Di sini terletaknya kerajaan Luwu Purba, salah satu kerajaan tertua di Sulawesi Selatan. Letaknya berada di hujung bahagian utara Teluk Bone. Disinilah lahirnya seorang tokoh ahli pelayaran Bugis yang tersohor, Paduka Saweri Gading, beristrikan Wicundai Risompa Puna Bolai Rilatanete, telah melahirkan Lagaligo yang terkenal itu. Pada masa pemerintahan Simpuru Siang, pada tahun 1268 hingga tahun 1293, kerajaan Luwu benar-benar berdiri sendiri dengan batas-batas yang jelas. Kerajaan Luwu diperluas sampai ke batas-batas bahagian wilayah selatan, wilayah utara hingga ke Danau Poso, negeri Mekongga.
dan wilayah bahagian barat berbatas dengan Gunung Latimojong. Sebelum Raja Luwu mendapat pengaruh dari kerajaan Gowa, ada beberapa raja yang berkuasa. Di antaranya ialah Anakaji tahun 1293 hingga tahun 1330. Tampabalusu tahun 1330 hingga tahun 1365. Tandrabalusu tahun 1365 hingga tahun 1402. Tampanange tahun 1402 hingga tahun 1426. Batara Guru tahun 1426 hingga tahun 1458. Lamariawa tahun 1458 hingga tahun 1465. Datu Risaong Lebi dalam tahun 1465 hingga tahun 1507. Puncak kerajaan Luwu ini yaitu pada masa pemerintahan Dewa Raja dalam tahun 1567. Baginda ialah seorang raja yang amat terkenal dan tersohor di segala kerajaan-kerajaan yang terdapat di seluruh Sulawesi Selatan. Pentadbiran Dewa Raja di Luwu merangkumi pantai timur Jazirah sehingga ke Sungai Cenrana. Dewa Raja bekerja sama di dalam arena politik dengan Wajo untuk memperkasakan pemerintahan Wajo. Wilayah Larompong, Musule, dan Selo diletakkan di bawah pentadbiran Wajo. Di dalam penggabungan pentadbiran ini, kerajaan Luwu sebagai kerajaan bapa dan Wajo sebagai kerajaan anak. Maka wujudlah perhubungan mesra di antara kerajaan penaung dan kerajaan yang bernaung. Dengan pakatan inilah maka Sidenreng dapat disatukan. Kerajaan Dewa Raja kemudiannya mulalah untuk menakluk Bone. Ekoran dari tindakannya itu, maka terbitlah persengketaan di antara Dewa Raja dan Arongpone. Ekoran dari itu, maka tercetuslah perang, yaitu Perang Cenrana. Di dalam peperangan yang berlaku itu, kerajaan Luwu mengalami kekalahan yang amat teruk dan sukar dilupakan. Dewa Raja dapat ditawan, hampir meragut nyawanya, namun dibebaskan oleh Arongpone. Akhirnya Dewa Raja terpaksa menandatangani satu perjanjian yang diberi nama Polo Malilae Riunyi, yang bermaksud penghentian perang di Yunyi. Akibat daripada termeterainya perjanjian ini, maka kerajaan Luwu tersisih dari kedudukannya di bahagian timur Jazirah dan digantikan oleh kerajaan Bone. Inilah yang aku cari, yang sentiasa terbuku di jiwa dan meronta-ronta untuk mengetahuinya. Tahun 2002, aku ke Sambas, Sukadana, Mempawah, dan Pontianak di Kalimantan Barat, menjejaki waris-waris Bugis yang pernah memerintah di sini oleh Opu Daeng Menambun dan Opu Daeng Kemasi. Raja Ali Ibni Daeng Kemboja, marhum Pulau Bayan, yang di Pertuan Muda yang kelima dalam tahun 1784 hingga tahun 1806 pernah berhijrah ke sini setelah campur tangan Belanda di Riau. Almarhum Nenda Raja Haji Fisabilillah pernah menabalkan Syarif Abdurrahman sebagai Sultan Pontianak. Seterusnya aku ke Singapura atas undangan ahli waris Kadim di sana, menziarahi makam-makam dan tempat-tempat bersejarah yang pernah menjadi pusat pemerintahan raja-raja Bugis di ketika itu. Engkaulah Pulau Hujung. Penghijrahan suku-suku Bugis dari tanah Bugis di dalam satu angkatan perang besar Bugis menganungi 7 buah kapal layar besar yang diketuai oleh 5 orang anak Laten Riborong Opu Daeng Rilaka, Opu Daeng Prani, Opu Daeng Menambun, Opu Daeng Marewa, Opu Daeng Cala, dan Opu Daeng Kemasi datang setelah berkampung di Pulau Siantan dalam tahun 1722 atas undangan Sultan Sulaiman Badrul Alamsyah bagi membantu Johor mengembalikan Johor dari bawah tapak kaki anak Raja Minangkabau, Raja Kecil
dari Syia Indrapura yang mengaku anak kepada Sultan Mahmud Shah II marhum mangkat di Jula. Dari saat itulah berputiknya suku Bugis sebagai yang di Pertuan Muda, orang kedua pentingnya setelah Sultan di dalam kerajaan Riau Lingga, Johor dan Pahang. Sebagai penyambung wadah, aku berkelana ke Pulauan Riau, Pulau Segantang Lada. Engkaulah kota gurindam, menjejaki kisah-kisah silam yang dilakukan oleh nenda-nenda yang terdahulu. Semangat membara tak pernah padam. Kali ini aku tidak kesepian. Raja Syukri bin Raja Zainuddin menjadi juru pandu aku menziarahi segala makam sultan, sultan di Hulu Riau, Sungai Carang, dan makam yang di Pertuan Muda, serta para kerabat dan tempat-tempat bersejarah di hulu Sungai Riau, Riau Lama, Tanjung Unggat, Kampung Bulang, Sungai Timun, Kota Reba, dan Pulau Biram Dewa. Diketemukan dengan Wan Samsudin bin Wan Omar menyingkap tentang kehebatan kota Piring. Disinilah tempat lahirnya Engku Putri atau Raja Hamidah binti Raja Haji. Di Pulau Penyengat, aku berkunjung ke kediaman Raja Abdul Rahman bin Raja Jantan. Disinilah rasanya sudah makin hampir dengan kajian yang aku lakukan, karena kuncinya telah ditemui dan akan terungkai segala-galanya. Disinilah bersemadinya almarhum Raja Haji Fisabilillah Engku Putri atau Raja Hamidah, Raja Haji Aman Engku Aji Tua, dan Raja Ali Haji Pujangga Riau. Rasanya belum lengkap jika aku tidak ke Daik Lingga, karena disitulah tempat bersemayamnya Sultan Mahmud Shah III berpindah dari Riau ke Daik Lingga pada tahun 1787 dengan 120 buah kapal. Setelah membunuh beberapa ramai soldadu Belanda oleh Raja Tempasuk dan pengikutnya di Tanjung Pinang. Engkaulah Tanah Bonda. Aku menginap di Lingga Pesona, menyingkap kembali tempat-tempat sejarah Raja-Raja Bugis, Masjid Sultan. Disitulah letaknya makam Sultan Mahmud Shah III, Istana Damna, makam Bukit Cengkeh, Bukit Ceneng, Dabo, Mepar, Singkip, dan tidak ketinggalan ke Museum Linggam Cahaya. Insya Allah, jika dipanjangkan usia, aku tidak bernokta di sini. Akan aku selusuri lagi, tetapi kali ini bersama insan yang akan menggantikan aku, supaya ia dapat dipanjangi kepada anak-anak cucu yang tidak berkesempatan ke tempat-tempat yang aku sebutkan seperti di awal tadi. Telah aku siapkan untuk kalian di Galeri Ugi. Ada jawabannya. Bagi aku, setiap kelana itu adalah karya, dan setiap karya itu aku titipkan nilai-nilai sejarah dan nilai-nilai budaya agar tidak disamaratakan dengan aktivitas lainnya.